Чӑваш Енӗн хисеплӗ ҫыннисем! Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ячӗпе сире Республика кунӗпе тата Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Хӑйӗн патшалӑхне туса хуни Чӑваш Еншӗн калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулса тӑнӑ. Вӑл республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине аталантарма, наци культурине ҫӳлти шая ҫӗклеме майсем туса панӑ. Пӗр ӗмӗр хушшинче Чӑваш ҫӗрӗ нумай ҫӗнелсе улшӑнчӗ, пурӑнма чи илемлӗ те лайӑх вырӑнсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Паллах, ҫавнашкал ҫитӗнӳсене пултаруллӑ та ӗҫчен халӑх ҫеҫ тума пултарать. Хисеплӗ ентешӗмӗрсем, ҫак уяв кунӗнче сире тӑван ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн чун-чӗререн тав тӑватӑп. Чӑваш Ен пуласлӑхӗ кашни ҫынран килет. Шанса тӑратӑп, пӗрле эпир чи пысӑк тӗллевсене те пурнӑҫа кӗртме пултарӑпӑр. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫынна ҫирӗп сывлӑх, ҫемьесене ырлӑх, предприятисемпе организацисене тупӑшлӑ ӗҫлеме, юратнӑ Чӑваш Ене аталану сунатӑп. Уяв ячӗпе!